Selamünaleyküm. Aracın depo kapağına ulaşmak için benim aracım S3 bu arada. Şurada bir tane plastik tutan, şurada bir tane yıldız, şu orada bir tane var. Bir burada var, bir de hemen koltuğun arkasıyla buranın arasında kalan bölmede var. Koltuğu az ileri aldığımız zaman o vidaya da ulaşmış oluyoruz. Ben söküyorum vidayı, ondan sonra devam edeyim. Şimdi 4 tane vidayı söktüm ben. Şu kenardaki lastiğini çekiyorsunuz elinize çok basit bir şekilde. Şuradaki plastiği çıkartmak için yavaştan şöyle baskı verdiğiniz zaman kendine tık atıyor zaten. O parçaları kaybetmiyoruz. Sonra plastik aksamını yavaş yavaş çekince zaten Lego gibi. Hani hiç zorluk çıkartmadan ayrılıyor. Şuradaki plastik aksamı için içeri kapıya geçmeniz gerekiyor. Buradan da şu parçayı şöyle ben koltuğumu kaldırayım. Rahat rahat çalışalım. Şöyle plastiği öncelikle alıyoruz tekrardan buradan da kapıdaki plastiği. Bakın şu parça şöyle yavaş yavaş çektirerek çıt çıt sesleri var. Bunların içinden takıldığı şöyle yerler var. Şu mavi yerler çıt seslerini alacaksınız. Yani kırılma şeyi yok. Sadece atıyor yani yerinden atıyor. Burayı bir tornavida yardımıyla daha rahat çıkartabiliriz. Şöyle tornavidayı şöyle tıkma çıkartırız. Sonra üst parçayı komple yerinden hiç zorlanmadan alıyoruz. En son bu parça kalıyor. Şunda böyle kendi tutan yerleri var. Şunları çıkarttıktan sonra şurada bir tane var. Yani çıkarttıktan sonra dediğimiz çıkmış hali zaten. Ve biraz zorladığınızda, elinize kastırdığınızda bu parçayı da alıyorsunuz elinize. Böyle komple bu bölmeyi çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi biraz da buradan çalışalım. Hep tek yerden kırmaya gerek yok. Böyle komple parça çıkıyor. Şu bölmeyi göstereyim ben size. Şu an komple bu bölmesini aldık aracın. Bunu da içeriye koyalım. Şu anda videoyu çekme sebebim siz de görün, bir daha sanayicilere para kaptırmayın diye. Sonra geliyoruz buraya. Makinemiz bu. Makineyi yerinden şöyle alalım. Şurada bir beyaz bir şey var. Onu kaybetmeyecek şekilde tıklatıyorsunuz. Onu da aynı şekilde burada yaptırdığımız gibi. Beyazı da elinizle alabilirsiniz. Böyle çok zor çıkan bir parça değil. Sonra yavaştan bunu çekiyorsunuz. Cihazımız bu. Bunun şurada bir şey var. Şunu attırdıktan sonra kabloyu da çıkartabilirsiniz. Kablo çok zor çıkan bir şey değil. Şöyle yavaş yavaş elimizle ve mesela çıkartıyoruz. Evet, tırnağını çıkarttıktan sonra o da çıkıyor. Parçamız bu. Kenarlarında tırnaklar var. Şöyle. Şurada, şurada. Tersinde. Tırnaklarını bir küçük kalemle çıkartıyoruz. Ben çıkartayım, ondan sonra videoyu devam edeyim. Cihazın tırnaklarını çıkarttıktan sonra böyle bir şey oluyor. Şuraya bakıyorsunuz. Yani motorun elektrik gelince geri ileri yapıyor. Sadece başka bir çok zor bir mekanizma değil. O yüzden para kaptırmaya gerek yok yani. Herkesin yapabileceği bir şey. Böyle hareket ediyor. Sadece çarkları sağlam şekilde ise bir tek motorla çözülebilecek bir durum.